Kua whakawhiwhia te tohu teitei rawa a te Kāwanatanga ki a Mark Solomon, te Toihau o Te Rūnanga o Ngāi Tahu. I Kaikoura te ihumanea nei e kōrero ana mō tōna tohu whakataerangi i āna mahi mō te iwi Māori me te umanga, ā, nāna te whakapono e rāngai ana taua tohu ina paetae o tōna iwi. Tata ki te 20 tau a Mark Solomon e mahi ana i te mira rino. I te hainatanga o te whakatau kerēme a Ngāi Tahu i te tau 88, ka toko ake tana tū ki roto tonu i te iwi. Mai i taua wā, he mahana honore kua uhia ki runga ki a ia, heoi, he tohu ahurei tēnei. Very different, it's not what I expected, big honour. I tōna wā hei toihau i te Rūnanga o Ngāi Tahu, kua tipu nā rawa ōhanga ki te 800 miriona tāra, ā, ka nui tōna mīharo mō te angitu o tēnei paetae nui a Ngāi Tahu. Our match saving scheme, whai rawa mō tātou, I'm extremely proud of that. I'm also proud of the formation of the Iwi Leaders Group. Hei tā Mark, kei roto tonu i tōna whānau nā tino tauira o te ngākau māhaki, te ngākau atawhai me te ngākau nui, pērā i tono koroua a Rangi Solomon. I describe him to my children as the most human human being I've ever known. And two uncles, my uncle Johnny, um, who was the next down from my dad, and the third is my uncle Bill, Bill Solomon. Um, he was visionary and also a very humble, very gentle man. Me tana whakapono mā te whakakotahitanga tātou katoa e eke panuku. I think I've always bought the concept of working together, collaborative approach. Um, I always will. I think it's the pathway for Māori today and going into the future. Ā, tērā hoki te inoi me te tohutohu a tēnei kaiārahi ki ērā e ārahi ana i ō rātou iwi. We all need to learn to work together. If we work together, we'll grow together. This is a huge honour and I'm extremely appreciative of whoever nominated me. Heoi mō te tau 13, hai tāna ko nā take wai te take matua.